Vite, je vis de bracelet. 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 Enfant perdu, pur produit de mon époque. Je vis dans l'abus, c'est devenu de la provoque. Des certitudes, je les brise qu'avec mes proches. Des bouches, des abusés, des histoires, j'en ai des stocks. Renard noctambule, dans la nuit je trouve la quiétude. Inquiétude onirique, quand mes rêves sont trop obscurs. Je bascule dans l'absurde, à chaque prise de recul. Routine tentaculaire, où tout tourne au ridicule. Le vide, imprévisible s'invite, me rend visite immense. Et sans limite de rien, tout est possible, survivre sans aucune prise gravite. Dans ce vertige, dans les bras de la folie, j'épouserai l'imperceptible. Je flirte avec le chaos, car toujours là au cas où, quand les coups me mettent au chaos noir. Et mon tarot, j'ai pas honte d'être pas cool, pas content ou pas drôle. Du piquant dans ma parole, je jouerai pas un contrôle. Chacune de mes créations est l'expression d'un regret. Des tableaux d'amertume qu'on efface comme des coups de craie. Et concrètement, je suis la tâche d'encre abstraite qui éclate sur des pages blanches prêtes à disparaître. De passage éphémère, comme pris dans un appel d'air. C'est l'orage dans mon crâne, des cris sourds ordonnent de me taire. Je leur dis oui, je leur dis non, les renvoie vers le néant, perdre, genoux à terre, ou gagner et